Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Nyang lôn muliakan ayah dan mandum gurée-gurée. Pertanyaan lôn ayah tentang masjid nyang jinoe kadang he lantai masjid nyan ayah. Lantai pertama bisa jadi kantin atau tempat wudhu dan lain-lain. Lantai kedua tempat salat Jumat dan lain-lain. Lantai keulhée peugöt kepada pusat perbelanjaan atau shopping. Nyan untuk lantai pertama dan lantai ketiga pusat iktikaf, ya. Meunan mantong, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masjid sah yub hana ateueh, sah ateueh hana yub. Pi cara peugöt. Bila talakée péng bak masyarakat tabloe tanoh untuk membangun masjid, untuk tapeugöt masjid, nyan tanoh nyan adalah hanjeuet tapakai keu teumpat parkir. Nyang ka jeulaih tanoh nyan payah pakai keu masjid. Tetapi bila talakée péng masyarakat tabloe tanoh untuk peugöt tempat parkir di yub, kemudian di ateueh tempat parkir tapeugöt masjid, di ateueh masjid tapeugöt keu pasai, nyan jeuet tapeugöt. Jadi dengan syarat watée tapeugöt lhée tingkat, tawakaf tingkat kedua nyoe nyang keu masjid. Ja'altu hadzihil martabah, tingkatan keu masjid. Ulôn jadikan tingkat nyang keudua nyoe keu masjid. Nyan huköm nyang keudua nyan sagai masjid, inan nyang jeuet taiktikaf. Di ateueh nyang jeuet taiktikaf, di yub nyang jeuet taiktikaf. Sabab tingkat keudua mantong. Jadi, u ateueh kali hana beurlaku masjid, u yub hana beurlaku masjid. Tapi meunyoe bumoe bunoe talakée bloe untuk masjid, nyan begitu tabangun masjid sampai trok keudeh u langét, trok u yub tanoh keudeh mandum huköm masjid. Nyan dak tapeugöt limong boh tingkat, ideh jeuet taiktikaf dan hareuem tatu'ék. Nyan maka na masjid di pasai nyang bak tingkat keudua, tingkat keulhée, peugöt masjid lheueh peugöt bangunan. Jadi nyan nyang dijadikan keu masjid. Nyang keu tanyoe hanjeuet até-até laju. Payah tapeugah masyarakat, nyoe masjid nyang tabangun nyoe rot yub keu WC lah ataupun keu peue laén. Tingkat keudua baru tapeugöt keu masjid. Jadi sama dengan di ureueng bloe tanoh nyoe, gobnyan kon tanoh keu masjid nyang geubloe. Tanoh WC. Ya, ureueng po seumeujid teupo, soe teupo cor tingkat keudua nyang keu cor nyan nyang ureueng po seumeujid, nyang keu nyan nyang po seumeujid. Jadi atra nyang geucor tingkat keudua nyan, nyan ureueng po tanoh nyan nyang gobnyan na meuseujid. Meunyoe ureueng jéh hana meuseujid. Berarti nyang kon meuseujid nyang ateueh nyan dak teupeudi meujunub, dia meujunub. Ya, jeuet. Ya. Sebab meunyoe di luwa nanggroe, 80% meuseujid lantai lhée, lantai peuet. Hana nyang meuseujid lhée, nyoe bak mall. Mall memang geuhah banyak, ikut wakaf laju nyan. Itu nyang lhée-lhée ubé na wakaf meuseujid, kamar nyoe keu meuseujid, nyang keu ubé kamar nyan, nyang laén hana peulaku. Nyoe, nyoe takasat inoe bumoe nyoe ju tabloe keu masjid, ja'altu hadzihil buq'ah masjid nyan tak keudeh u langét meuseujid. Teuma nyang lôn peugah bunoe ka lheueh tapeugah bangunan, bumoe hana takasat keu masjid, teuma tingkat keudua sagai nyoe nyang takasat keu masjid. Dan ubé noe kamba sagai nyang takasat nyan masjid keu masjid. Hana, hana.